Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Morigereria bw'Ensoko TV kurwanda onsia sorase obotiko bwabono nigo ngokukwania na boigoro kugera kwane buna kugenderero bya seri tukurigima seri tukerigaria Ijumari tukeriga re 15 na kabera somotienyo kana mwaka bwe chile fu 2025 na rimo a seri tukurigima no kugena kwane buna kwabere gokwego kira boge kubwatemero bya onsia Ensoko TV kwikira boni gacheragire chinsa isato chia boro botukenga kyuko ya nyorama ya senjira yobwikirano buna basiki baito bayargadira sobotiko boni rikwene kina enkwe manyora mange ayagendere cha ya itira na boigo ayarache kubwati na nyuma hayoko ya nyora yaiga ama yasenchira yobwikirano ase chinse chigeza tuchabara botuko cha Afrika ya mocha tukikosoa ase nkwani ita sobotiko babona na rero nigo turachikorigeria mangana abwatikaine nobo chenu gose okoremerwa ku mwana kebo chenu gose kebongo aina turachikorigeria asubwagare na boigo omogerita sobotiko boigano munyagitari oyo tukuchikusanga manera serieta omanyekaine buna nere Justus Mukaya oinere tukuchikusanga manera na boigo na chikwerera asubwagare iguru yokoremerwa ku mwana kebo chenu sekato kwarira amangana yobachiru asensemo area yabana tusanga subwamu wetera senchire yomutanda wekerero Facebook nabega sesemo ya YouTube Ensoko TV na byamo wasiliano nigere notisano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na mumara gatano omwere obeka isatu na mono einere namba gochi tumekeka tawaswa ase enkwane yaitu ine asobo tukoboiga narali ari gose enkwariganeretie tiango turanyora asenchira yobwinge Tendo Muhammad akamurangiria chikumwaro libyo motego apati mbayo mwana yakaenda akawu ono nataka ngonye abesimbwa chapeti nya sibarati omwana ori kwaruri netasi gesieke begwakira insena kubuneka omogongasi amatiaga nire obokonyi kumubwenia nduna waki tuerure wakachikura elinda tuchenchi obogangu bwaitu banyare kobubu because this is your civic duty to be able to elect the leaders that are going to serve you for the next 2 years. Obochori wabarai baba wakile bele SK Rosagirwa Southwest Nyanza kwa korekana ime county ya Kisii. As a result of these operations, we have successfully recovered significant number of mobile phones, that is 538 mobile phones. Abanyanyimbo basangirire bintu aobya bete bikoibwa n'ebibage county ya Nairobi. Heriatariane Ishbal Mogere asumo chakarobot kwa bona nigo mubunge bwensemo ye bunge ya West Mugrango Stephen Mugaka anyora chinga kichinko ngokwanira abaringa samatanga yamo ime ya Kenya imensemo ye bunge yo aya magega yo mubunge Mugaka kugania gokwanira gatia mugendero murai wensi William Samuel Ruto abwatuka ase county ya Nyamira Kerogietaro yaye asorogongorwa gusi ningono nyana bo omubunge huyo atebrenga goika abere ime ya serikali erio arete amagendero asensemo ye bunge ya West Mugrango Karumwandi gete naende bayori buyaiga inche ngona ariko batebi ngango bochumbe naende bongo munya umururoche kuno mu president jere iri yina yonali mukango bochumbe riyo muchumbe mwa rusetyo ere mukamusesenia akaegwe serikali yose pia William Ruto ile yaye nero yeonetie nero yibiketofi Igo mwangeta matemu amange sana matashiriane mokongo ekerogo ndabwa serikali lakini nyasaye bunale nyasaye na nje na etera magachinga takokana onya abere regesona mono yonare gotebanga na tuosengo korana nje nusiege ntoka nile abantu bane ba West Mugrango asesa uli yobuya bwa nyasaye rero iga West Mugrango ihebwate ni umane tikana magana CDF umujumbe na beguyiguyi umujumbe na akwa CDF eronkobiro a difference yo mujumbe ogokonya noyo utali gokonya mo akesabu jeno mo accountant which ni umane have you brought West Mugrango lero twaikiri chimili billion 7 ni umane
umane basi waere ekero twachenene president enyegitari eri yaiteto sumwete Nyamira n'abasokere 1 billion egocha gukirie nyegitari ebebune Eldoret egere na inche nyore libaga lyokubeka igona iguntare ne chase ekyo igongene kaliye president to sabo nyegitari na igure aenda abantu bamangasenti mubeke igo ngaga kenyenya mbakana batagiti magenderero batagiti bese na igure no mwangonde igono asesa ulinchendikire paka 2027 chiwese chitaikenyenya chigocha chiwese chinenyegetari ya Nyamira chigocha igo inugikorosi nyegetari ya Nyamira ayetigato uchoko rwaligwa ogende kurwaligwa nyegetari yawe Asense moyende amate ya mukuru ase kenyoro gya gekora ya kabiri me ward ya kigogi ensemo ye bunge ya kitutu chache North ime county ya Kisii nigo egwetera makongo manene magiga y'abana babo bagwetera makongo ao asoyo matari korora babere batari kuigwa na bono omwana obuka no mumurabu emyaka 12 nigo mwamatoyo omo amutumete kwarulie mete ase gesiekebe agakira inse akaboneka omugonga ase amate yibono yatumikire kerekemo bobwate kurigia komokonya baganire nusu emiliona niko bora basabiro bokonye kurwa sabarai ao nabo igabanto bo moyo bogwancha erikonyora kibese ikyo gotoria omwana obo buro museketo petwe Moichano monene niko gento kubwata insi hase kinyoro kya gekora tu ime ward ya Gegogi bunge kitutu cha North County ya Kisii aigeta Royan Soko TV nigo bono twatare amate yiga aiga nigo abana babo bagwetera makongo ao no motangi omomura nigatari korra oyo kabere bari gukwana kane nigo atometwe no mwamate myaka ebere yetiro yobwate myaka 12 wache komware mete korende ase egesiekebe agahaka inse nakabune komugonko asamarieta ongoro gucho isikwamboka ngwenyi aiga nenka yane oyo no mocho korona urwarete umumuro oyo no oyo kabere nabwata amatemo igabwata abana barema bari batatu noyo nere twakagere torenge bya nere umire umwana omonene niga ukorete eliso oyo kabere tari gukwana oyo gatatu tari gukwana oyo kane tari gukwana oyo nere orenge buya twasemereti ng'ere rindi nache gokonye nkeyeiga rendo omwama takamurangeria chikumwaroririo omote gwa pati mbayo omwana oyo akaenda akagwa kurengana na ise abana biga nigakwerera sobororo bonene nigaho ao nirikereke mabwate nabo igotumika kerebesa bwate kumurwanirira omwana oe korende nigobona iseirwe inchengo rugusa muri onyego omwana oyo noyo norenge omwama tinyero mubegeto mutigo rekire narenge rogiricho ono mwana oyo nyasurikire paka bone igasa isi wangira kuchenji ya matiyiga nigo yareira sobororo bonene mechando menge baeteire geso mwana oyo anyaraka bagako kuro motigoro aswa mutaria sinyagitari ona bono nigo baganeirie nusu milioni eri mwana oyo anyaraka bagago konyeka ne isi irupaka bone igasa isi timbo atina munende yonsi iyi muranyare konkonya asubunga gwane netira matema makungu saiti bono mwana oyo orenge oyo kane nyere umwamate nyere orenge bwe liso iga umwamate nyere uchite akamubeko mutikoro bono na mutariti ku Kibosongo paka Central no arenge paka Tenwet paka yikire bo paka bone ga saisi wetera rende morocho boremeru morocho bunenkeyere ekamanya goikira rende chibesa chiarenge nsinini umwana oyo eteri korwarerigwa chiaerize bono twatigaire namagoka amasa nigo bono amatiyo yesokire na gusaba bokonyo kurwa sabarai na biga abantu bonse omo bwancha ero ko bakonya gwisania enusu milioni yo ero bakonyera omwana obo taka monkonye abesimwa chapeti
nya Simbarati no igatwa kwandira saba isimiwa baito barigeti Jared Masieka omabungo ito Jared Jabet Nyakundi gaki toigumotokonye tonya toto Simbarati esimba yetu ya Kisii County gaki enkeye gechandegete muna turano ari bone kende ngiri bakoria na kabando ngasimigiria nabo bari gana gatogikara na nkaiga abuo nenchara yuka bono rende ebeseganirie erinde omwana yanyoro bokonyi nenuse million erinde agwenibwe bono nka kende tikeyo turanyore inde kemokonye okunga rukugusaba gwito Kuripotiria Ensoko TV kurasi kinyerekiga giagekora tuime wodi ya Kegogi bunge ya Kitutu cha North County ya Kisii Nchepethuel Machin. Asa nsemu yende abamenyi b'ensemu y'ebunge ya North Mogrango bakoragwa na Enoch Kusagero nigo bamwiranirie mbuya mono murayi bwensi William Ruto asuko bwatuka amagendero gochiase ensemu y'ebunge yo ekero gyetaro yaye nigo rito arwa eira yo gochia kurugeta seni kigetange kigari umurero asa ensemu ya Ikonge University ya Nyamira epara ekurwa tombe isinta mokomoni gitaru amo ne chiro ya Ikonge bagukwane me skuru ya Nyamauro ase wodi tibime ya Nyamira nigekerekyo basabiro mu gusiabe serikali na kurwa isiko enene guchiasa omurayi bwensi William Ruto bosi bwo mwaka bwe Chile fuibere 2025 na kabiri. Abamenyi b'ebunge ya North Mogrango bakoragwa na Enoch Kusagero yogokora ase OBC yo muri Kyobotambe hase ewizara y'oborendi bw'imere Mondo Moro bakirembiye mono murayi bwense Moske William Ruto ase tara yaya nene mono ase bunge ya North Mogrango asoko bwatoka getange kireri SGR obogachi bwe University obogachi bwe Chiro ya Ikonge nabo igokorwa ira yogocha korosie para yo kubwatania nsemo ya tombe isinta mokomoni weka gitaru asa marita ngoro kwa Enoch Kusagero igetole Nyamuro polling station Ritubo ward North Mogrango constituency Nyamira county ikerengeke netwa chaka iga na chaka iga kororaba anta baba Nyamuro iga polling station naende mono abantu Ritubo ward North Mogrango togwa kere president yetombu yamana soko to university ya Kiabonyoru eyure ase North Mogrango Itubo ward iya kabiri toko mutembu yamana soko to letera SGR ya Ikonga aliko tebango to station ende giya to kabisa toko mutembu yamana ase echira to promise ya abantu ba Ikonge na abantu ba North Mogrango to tebambu yamana alisema ya kwamba vile alikuja hapa atatutengenezea STI. Asa mimi nilifurahi kwa sababu watoto wangu wanasoma Bwani University. Kwa hivyo itakuwa rahisi kuenda Bwani University, nitaingia kwa hiyo STI, naenda Bwani University for 1 day. Kwa sababu ninaendanga 3 days. Mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba STI ikiingia, nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwani University naona watoto wangu. Na nini alisema university. Badala ya kupeleka watoto university mbali, tuna train transport. Hapa ni karibu kwa watoto wetu watatravel. Noyo minteno kwa tebire ngaki to support Moske William Samuel Ruto. Anene una tutaraga ga Nyamira county ni bintu biri abagagotwa una kwana mbigendrete ko una Kiabonyoru university nendrete ko roisiwa na Kiabonyoru yani na Ikonge SGR eri una tebedega nerbi komo nyino kwana asama rieta ngoro ku Felix Michael ekchana kya Nyamauro na omochesachi ogwakere timu ya Nyamauro igaiga etubwate chitimu sato China getangwa na Nyamauro etore no mogoko monene ase oyo minto eno kwa inyoire fichana bya mwabo koru Nyamaura iga otoreta ile chi uniform wetera sobo konyi bwa PS Raymond Omoro okwanekere kioni go basabire abagusi anne mono abarayi babeke omwananchi bosio asekeria batebrenganere bya omurayora bisi Moske William Ruto ewesiko muno omurayora abisi ekero chikura chikanyereire aso mwako 2027 muno ntwe toko bwati tote una sai omurayore asekerogo ne President William Samoei Ruto. To sababa abarayiwa into bagusi put the interest ya community mutwe para sabama gendero batoka chiri school gitwali chila bato lichingia
chipara tonyore chinge tonyore chichiro tonyore none chi markets una chi county chinde igekerekio ko mobate birenga one serikali ya obisi ne Moske William Ruto na nere buya ng'ombe gokamu bone iga egendere ko baki gokamu gokogera nere bwata mabere yense ekaro bwate ng'ombe ejirani bwate ng'ombe gokamu ne yawe bwo litororia ondira tora mbego togoanza kuminyokia ejirani gokora ebere ejirani era kwa mabere ogokora ekara yawe yanyorire muri basi mayo na ki bono ejirani tinogori mabere tiga nkore nkameyani aboy Stephen Nyarike Mune Ensoko TV Nyamauro Tibo Ward North Mogirango County ya Nyamira. Arena yo bari mikuru asensemo ye bunge ya Burabwe ensemo ya mekenene nigo bakuboria serikali ye county ya Nyamira enyarige ko barosiria chipara chire ase ensemo eyo korengana na barabu bago ngakibari gusangana Ensoko TV nigo baburira barayi babo banyare bako bakorera amagenderero bagusangana Ensoko TV nigo baburire abarayi babo babaligererie asa magenderero nigo nainde basabire serikali ye county ya Nyamira ensemo yoboremi amuno botugi ebakonye kubwa chinswe eche serikali yabigitase ndani ya Kitaru elio chibakonya buna endagira buru musekito Vincent Monda agotumanyia asobwime yanda tebie Ensoko TV tiganya saba sisini then let it continue and take root. Abaremi abo bakokiwa netara ya Ensoko TV asokorigerie gekabachire asoboremi nobotugi imeye binyoro byabo nigo yamate ya orokire mukyobo nabo igo ali amakongu bagwetera asoboremi nobotugi egento boigo bagoteba ekibageke kyabo nakyo gosemerio konene asobogi mobo nonye babwate omukyoyu bonsi nigo naborobu amakongu abatangiranete ensemo yabaremi bekemerege chae nigo batebire chipara chensemeye tichibwati mungusonde bonsi Malitangoro kudivina kurukitaru yani twashandikire chipara ntubwati ntu n'abanyakona togotora chichai twabuguria tamba tambe bakasira amiga akari asa malitangoro kunasi kurukitaru akintu n'abalemi bechae twachandikire para akitoko mugecha kuruga mpaka para moino runja Samuel yatangoro kwe Elijah mukaya nkanoga muroje ngatwetire pareje tiri goeteka muroje pareje twarosere tugose mwaka 74 ali achejetwe nani omuntu narwara ani tokumubeke bunime toma kumasogo chepare nene Samuel ndali ondo mu fridge manager amaene ntubwati para ko yatule akuna gali nangi hapa ndani bune parere yengencho mono asekibago kende yonsi ogokora na baruboni go yabatirio mutwe abasekoira chinga gichinyinga cyabo libagebwanita ko bachinga gichinyororo bone bagotara kilomita 10 bamenya kugipime HIS bagopimira nabona matoke ntubwate na wanyana alta igweteka ngawe gatobo kuli bagapara na ne pikipiki tego so aiga linda abali banyara kurusi imeli byabo kaiga bayira papi marais na litoranyole gasira yamateye nigo yarorekane korage byara bororo gocha sabarayi babo abo bachorete egento boigo bagoteba abarayi abo babebire oye twete chikura ndoro cha sachete gochi koruya kalemetwe ngonya korara no morom Waisimiwa ntobwate babwete gokonye gasieye bono okubolia kwabo umuchumbe worogongo rwa borabu na boigo serikali ya county Nyamira baigwe elio babarengererie boikiranu aso wanja ga kitokonye ngorera tole twachandikire mono tokonye yora twate ngakora njo mwesimi wa rubayo no mugambyo itole ntogwanjete yokamuranja otoza abaisimigo baito no mwesimigo osero koranje na yeso ime kwana no mugambyo itarubayo motoroserie para kamuranje bono kamuranje tware kuboli nyalibe gavana aiga no kwanyorete chikure chinyinge kitarurocha DOK kamuranje tware gosorora aso wanja kwino gavana nyalibo ngeresa epale ne yao gakinchwa tokonya tali siasa inchwa tokonya nae no yiroche bune no nae no chatogoeta naboigo ekyombekeria kiebarini ya Kitaru ekyo kieroberetie eliokorigererio botugi bwechinswe ase barini eyo nigo nabarbo bagosabe serikali ye county Nyamira ensemo yoboremi no botugi ebasire kuruba chinswe ekyo elio nabarbo bakonyeke kurwa se barini eyo amariete yango ku Nicholas Nyakerigo bare twanya kufaidika kurwa se barini yeri quite very much resourceful to the community but resourcefulness yeyo nteraba utilized well so that tonyore ifaida kurwa asere inswe chichi abegetu na county government for a quite long time 4-5 years ago if not 10 up to 10 wono chinswe chintubwa ti bifa byo turachinyore
so that either litanga turachiria tuone chinsunjire chinyinge sana ima ntuganetie eserikali etokonye ebifaa biri bikuruba so that nari tora benefit. On the other hand, chombe ngoja chire chianywa macha gayari ngebuya torosi ase chombe chikonywera so that nchiko genda mpaka roche chaji go disturb jinswe go se amacha asarika igondero sumura enyomba nere yarosati gugaiga kare na fisheries enyombe yi yacheka ba disturbed twanyetaka enyombe iyo esrosigwe ebe kwemerango nikidirisa twabeka files chitu twagachororo twagache bintu bitororo na inde gituranyane kane ngatwarusi chinswe chiroche gaiga twanyari ndia dogo chirusiororo na botogo chibeka kanyomba kamoiga twaonerio supply roro gucha saba minto korwe bunge ya Borabu nchengoro kwa Vincent Monda na kwariganiria aya Imeyen Soko TV. Biamano hasoroboti orwa Vincent Monda asense muyenda abanyanyimbo be county ya Nairobi nigo basangirire ebintu ebyo byabete bikoibwa nebibago kuru asabo menye be county ya Nairobi ayunkorengana no mokomanda abo abanyanyimbo orosagia rwa Nairobi omanyekere buna Isa Muhammad asatebire ebintu ebyo nigo byatogete korengana no botukibu mutienyo yamo asatebire abakagirwa nigo babekiru byara sebarachigwe kiwa bosi obwekegambero chingaki obotukibo genderete kwene kibune ebintu ebyo ngo kibire goikera abanye buna umusekituli netinyambane agotumanya abanyanyimbo be county ya Nairobi bakorire obunyabi ase banyorire ebinto buna chisimi chichaja na boigo chibunduki ebyo byabeire bigotumigwa nebibago gokora obusari Imeye county eyo. We have intensified our patrols, both intelligence led and our operations targeting criminal elements involved in mugging, phone snatching, armed robberies within the city. As a result of these operations, we have successfully recovered significant number of mobile phones, that is 538 mobile phones, which were stolen or robbed or snatched within the city of Nairobi. All corners of Nairobi. Gukwana nabariki bamangana amaya imeyomocho Nairobi no monene bw'abanyanyimbo asorosagiorirwa Nairobi Isa Muhammad nigatebire ebintu ebyo nigo byasangererigwe ase gekakyo mutienyo yomo ase abakagerwa babekiro byara na nigo baguche kuirwa ase kigambero ase boigo baguche kubwaterana n'ekikambani ya chokorosi chisimi erigwikirania obotuki na kwenekia ebintu ebingwikirabire abanyene. We have arrested several suspects who are before court and others who are still in custody. The latest ones, we are still processing them and they will go to court. We are working closely with mobile service providers, investigative units, to trace and reunite recovered devices with their rightful owners. In addition to that, we were able to recover 24 laptops, 1 TV, there are 20 electric chargers, these motorcycle electric chargers. One cost 20,000 shillings. So we have recovered 20, which was either robbed or stolen. We have also 24 boxes for repackaging the telephone. You know, when they steal one mobile, then they repackage it to look new again, so that it has a resale value. So we're also dealing with the receivers. We have arrested a number of receivers and we have charged them before court. If you see this toy, like this one here, we recovered from a cyclist and he was robbing people mobile phones within the area of South Sea and others in areas of Pangani
South B. So we have arrested several of them. Chinga Kiechio Mohamud nigo airari bagerio na kurugo kurera gochia ase bari bonsi bagokora okorobekana batari kubwatia rechiko. Let me emphasize that we do not oppose or do not give permissions to demonstrations, but we facilitate lawful assemblies to ensure that the citizens exercise their constitutional rights safely and without interference. For this month, we have facilitated 18 protests and processions. And we have protected them, guided them, and they were able to present. So don't confuse with riots and protests. These are different things. So what the law guarantees is protests and processions. So in that regard, we'll be able to provide security and protect whoever is protesting peacefully and unarmed. And we will prevent criminals from infiltrating who may exploit such gatherings. And you're supposed to notify me or the police station 3 days, but not more than 14 days. There are those who came, they come today, and they tell me tomorrow they won't have a protest. They will not have it. And we will not allow that one. Ngoripoteria Nsoko TV, erietariane Linet Nyambane. Magega yumura igwense Dr. William Samuel Ruto gotarira harogongo rwa Gusii nigo muserete gwe county ya Nyamira Kongo mugeni atugutirare chinkwana cya Ruto igoro ya magenderero gukwara kurwa se ensemo ya Nyangena igotoke ward ya Tinga ensemo ya bunge ya West Mugrango mugeni nigo atebiribuna Ruto neribaga kurigia ryogocha Gusii eri kurigyo kubwatesiwa okoboko ribaga ya Matiangi nigo aene kiegesa kukyo Gusii nigo kere igosindike kira chikumu bwatesi ya Matiangi oyikorengana nere okorete mirimo ekrare ngumu waziri nigo boigo amochiro Gavana we county ya Nyamira Mosinyaribo asekeria goteba no kubwatisia umuraibwense William Ruto. Tunashukuru wewe ulikuja ukatembea katika county ya Nyamira na Gusii. Na mimi nazungumza leo niko Nyangena. Huku pita hapo. Hiyo ni constituency ya West Mugirango. Na sisi tunaongea kama ndugu wa mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wewe tunasema tembea uendelee kufanya kazi. Lakini sisi kama jamii ya Gusii 2027 tutasimamisha kijana yetu ambaye anaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kwa saa hii sisi hatutaki uzunguke hapa kwa vijiji. Mafuta ambaye mwananchi anategemea kwa kila kitu, si bei imeenda juu? Inakuwaje bei inaenda juu hapa Kenya kuliko kule Uganda? Na mafuta inatoka Mombasa inasafiri mpaka wapi? Uganda. Sisi tunakuambia maliza ufisadi katika serikali yetu. Na usije hapa kutukana Dr. Matiang'i tumesema mpumbavu. Matiang'i ni mpumbavu kweli? Alifanya kazi mzuri akiwa waziri wa elimu. Hawa watoto wote wenye walikuwa shule wanamheshimu kwamba alifanya kazi mzuri. Ama namna gani? Si alifanya kazi mzuri? Kwa hivyo sisi tunasema fanya siasa yako ukiwa na heshima kwa jamii ya Gusii. Lakini maneno ya kusema kwamba 2027 two term sisi hatuko hapo. Ama mko hapo? Ile vidole ulikuwa unaona inawekwa na mnai watu walikuwa wanasema 2000 niende nyumbani. Ama namna gani? Usifikiri hiyo ilikuwa inakuambia two term. Na ndenda ilikuwa ndaingamua bwa hivi interview mo president yao na watotaviga. Kerege ndako kwa na hivi ndio bange tu kale serikali timati ya Nyarobisi. Wanyenega aliyo molero ya Ikonge oya bange tu kale okege tange gerie gawe kuna na wewe na Ikonge. Lakini wone president yako nyesikio chimagega na endo etaga yo madenga beka maruse emanye koira no. Ngwaka na tole tax. Wesawa ndo ngwaka na. Igo tawa tawanga chipara ne chinyinge chikorosi kwa bantu baminto ndaito monte gere. No enda ko chikosigisia chipara chikorosi kune chinyinge na serikali. No ni ndukara kare ka to wikina korukisi gocha kebirugo ogende Nyamira barabara ya rengo. Lakini mo president yare ko karanso ofisi okolega astagi okonya goetaga yokonya batangoro chie para kele bitu getai. Chirvasi chikorosi ku Kenya kila bitu. President ali ojio ojikolonji. Lakini gako ira na ngai gaicha koronji
ngaise koja korwani omwana itogoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i mosuka ko Matiang'i mwasi bin toiwana renga na otogoro Matiang'i na ndio togosa wanano mogaba no itonya ribu nyalibo nero katotebiri nganero bwate kiama kyaro ko kugosenga kiwana kyakaruki gosebuka nganero utange teke ke Matiang'i agocha kubora libo president na ndio kana roje gora gonjo kana nero mutanga ni kumukie biyaro bibere gona kumetie bintu mbire bukuyaso manga bantombale abuna wana amajiko mobile onye kole para ikakabese pare gosabara mai Mono mwanchu murigelia hasoko choren soko TV rabo kubwatia maya senchira yobwekirano ye chinsi isatu chia bano butuku chia Afrika ya mocha sabana nigotokurase muri chiduka na nyume guseme chiduka ningina neno mugeni astra chigosoa asensemo yokoligelia amangana bwatikaine nobochen Eye Nensoko TV oboroso bumugusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asa marieta ngoro